Panginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time hali sa Pag-asa alas 5:04 nin hapon. An oras hatod sa Indokang. Brought to you by Nor. Pag Friday na, Munggo Time na with pork cubes. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanal bay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangaran kan Newsbase asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linyan sa muyang Chief Reporter, si Chief Jimmy. Chief Jim, marhay na hapon. Please go ahead. Nangangay po na talagang maristorar an old St. John the Baptist Church digdi sa Banuan kan Kamalig kung saan sa kalumaan haros pag may maraot na panahon tibad magtaraglo na ang mga bubong kaini. Ini ang sinabi ni Reverend Father Ricardo Divina Gracia sa programang isinagibo kaso bago pagkatapos kan banal na misa. Tamang-tama kaso bago sa ceremonial unveiling of the important cultural marker sa entrada kan simbahan, mayor na bisita kaso bago ang Director General ka National Museum of the Philippines sa persona ni Jeremy Barnes kung saan frank kanang ipinaabot kan kura paroko na kaipuhan ng intervensyon na kan gobyerno nasyonal sa problemang ini kan simbahan dahilan sa dakulang pundo ang kinakaipuhan digdi. Maski digdi sa lokal na gobyerno sa lindong ni Mayor Caloy Baldo, may kolaborasyon naman na pinagigibo inisyatiba para makatabang o tabangan ang simbahan. Sa ibong nalado, positibo ang response ni Mr. Barnes. Noted niya ang demand kan St. John the Baptist Church na hiling niya ang sitwasyon asin konbinsido siya na kaipuan na talagang irahayo ng simbahan ang kulatili ay iwasanin mga limitasyon sa mga bagay-bagay na dapat hiroon sa pagsabing bilang deklaradong historical heritage as in cultural property, dapat ang mga importanteng mga piyesa o kagamitan sa laog sinluwas kan simbahan dapat preserbaron. Irepresentar niya ini sa sentro kan gobyerno na malukaranin pondo ang lumang simbahan na ini na nangangaipon na talaga na mairahay. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Ngunyan sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, siniguro ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na daay mapaapi o mapadaog sa maski sisay mana nasyon ang Pilipinas. Ang pahayag ka na presidente kasunod kan pinakaultimong report manungod sa agresibong aksyon kan Chinese Coast Guard laban sa mga soldados na Pilipino na nagkaigoning rotation as in resupply mission sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Tinauan doon ka na presidente na ang pagdepensa sa nasyon dapat mantinidong totoo sa pagresolbar sa isyu na matrangkilo. Sinabi pa ni Marcos na daay magibonin anuman nalakdang ang Pilipinas na maresulta sa gyera asin pangkukulog sa kapwa.
Sa katakod pang bareta, ipinagbubusol kan partido ni dating Senador Gringo Honazan ang pagbilog ning paramilitary groups sa nagkapirang mga pangenot na lokasyon arog kan mga lugar na harani sa West Philippine Sea. Sa sarong pahayag, sinabi kan dating senador na katuyuhan kaini na mapakusog ang pagprotehir o kay pagprotehir sa soberanya kan Pilipinas sa irarong kan teritoryo asin kan exclusive economic zone. Base sa sarong pahayag, ang mga paramilitary pwedeng ipairarom sa ensayo asin matabang sa Puwersas Armadas kan Pilipinas tanganing maprotehiran ang nasyon. Pwede man ining tumabang sa mga disaster preparedness asin relief operations. Sa iba pang bareta, dagos ng ibinasura kan Muntinlupa Regional Trial Court Branch 206 ang pinakaultimong drug case na pinagkampang ni dating Senadora Leila De Lima. Ini matapos paboran kan kampo o kay an kampo kan dating senador sa kahagadan na demurrer to evidence. Sigun kay Attorney Bonnie Tacardon, abogado kan dating senador, ang pagtao dalan sa demurrer to evidence sarong epektibong pagpapawarang sala sa natatadang kaso ni De Lima. Enot nang naglatag ning 52 na pahinang musyon kung sa inhinagad ninda sa Muntinlupa Regional Trial Court Branch 206 na mapawarang sala asin nideklarar siyang inosente dahil sa napatunayan kan prosekusyon o kaya dahil dai napatunayan kan prosekusyon an sa iyang kasalan sa mga investigasyon. Mientras tanto, posibleng may koneksyon sa Philippine Offshore Gaming Operation Hub na Lucky South 99 sa Porac, Pampanga si suspendidong Bamban Tarlac Mayor Alice Guo o kaya Alice Guo. Sa ocular inspection na ginibo kasumagong aga ni Senador Sherwin Gatchalian kasabay ang mga operatibas kan Presidential Anti-Organized Crime Commission, sinabi kan Senador na base sa mga impormasyong nakuha, igwaning koneksyon si Guo sa Lucky South 99. Nahiling ang koneksyon ni Mayor Guo sa mga partner asin mga kahuron sa Pogo sa Porac. Paliwanag pa kan senador na dai pa maipapaluwa sa publiko ang gabos na impormasyon. May koneksyon kan Guo kaya sa koneksyon kan Guo sa mga Pogo asin padagos pa ang investigasyon. Mientras tanto, tulong edifisyo naman ang pinag-inspeksyon kan senador kasabay ang PAOCC kung saan piglaog ang mga scam farm o ang mga opisina kung saan pinaggibo ang manlain-lain na pang i-scam. Sinugo kang National People's Coalition o NPC na haliuna si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa listahan kan sa indang mga miyembros dahil sa mga aligasyon na involved ini sa illegal na Philippine Offshore Gaming Operations Hub sa iyang lugar. Sa surat na may petsang Hunyo 22, sinugo ni NPC Chairman asin dating Senate President Vicente Tito Soto III na ipautob ini matapos makapetisyon hali kay Tarlac Governor Susan Yap kan Hulyo 17. Enot nang sinabi ni Yap na daing nakapagtao si Guo ning compelling evidence na makapagpapatunay na daing ning katotohanan ang mga aligasyon laban sa iya. Base sa report, ipinagbandokan Office of the Ombudsman ang suspensyon ni Guo matapos ang mga reklamo na ipigsaangat kan Department of Interior and Local Government. Sa katakod pang bareta, dakul pang tauhan asin opisyal kan pulisya ang pwedeng ma-involto sa illegal na aktibidad kan Philippine Offshore Gaming Operations o POGO. Sigun kay PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil, sa indang iimbestigaran ang Regional Director kan Central Luzon Police tanganing mahiling kung may kakulangan sa trabaho ta nakalusot ang mga gaming hub. Nagluluwas sa mga operasyon kan PNP na may koneksyon ang illegal na POGO sa Bamban Tarlac asin sa Porac, Pampanga.
Segun kay Marbil, aaramon ninda kung paano nagbutuan mga scam farm sa ibong kan mahigpit na regulasyones kan gobyerno. Matatanda ang hinali sa pwesto ang haros gabos na mga pulis sa Bamban Municipal Police Station sa Tarlac, mantang sinipa man sa pwesto ang hepe kang Pampanga Police Provincial Office. Mabalta ang detalyes kan mga bareta pakalis kan nagkapirang pagiromdom. Nak, iabot mo tong 50. 20 lang naman ang isa. Bayad po! Oh, supli. 5 piso? Gets ko yan! 15 minus 40 is equal to 10. Manong, 10 po dapat na sukli ko. Ay, sensya na. Galing mo naman. Talino Activated sa tulong ng Talino Booster Formula from multivitamins, minerals plus lysine Nutriplex. With proper diet and exercise, bilis isip, todo focus at bilis diskarte pa ang anak mo. Alagang Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus lysine is the generic name of Nutriplex. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Aray! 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Diretso kita ka na detalye sa lado nasyonal. Nagtutubod ang sarong University of the Philippines professor na magiging kontrobersyal ang laban sa 2025 midterm elections. Kasunod ini kan pagdimitir ni Vice President Sara Duterte bilang miyembro kan gabinete ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sinabi ni Profesor Danilo Araw na lauman ang laban kang North versus South sa eleksyon sa masunod na taon dahil sa kampo ni Presidente Marcos asin kan mga Duterte. Dai man dapat baliwalaon ang mga Duterte na igong impluensya pa maski dai na sa administrasyon. Ipigladawan ni Araw ang sitwasyon kan kontrobersyal na si Pastor Apollo Kibuloy na dai pa mahanap asin maarestar sagkod sa ngunyan. Tinugutan na kan Commission on Elections na magpaskil nin mga pangaran asin letrato kan mga botante sa luwas kan polling precincts sa May 2025 midterm elections. Segon kay COMELEC Chairman George Garcia, puminabor ang National Privacy Commission sa saindang kahagadan sa pagpaluwas nin mga pangaran na may letrato sa posted computerized voters list. Matatandaan enot ng hinapot ni Garcia sa NPC kung ang lakdang na sa indang gigibuhon pagbalgar sa lay kung saan makukuha na naman o kay kung saan nakakuha naman nin suportaan COMELEC sa nasabing plano. Tinauan doon ni Garcia nakatuyhan kan pagpaskil kan mga retrato asin pangaran kan mga botante sa mga polling precinct iyon para makatabang kung saan maboto ang sarong botante.
Paagi man ini para mas na maging makaskas ang proseso sa pagboto as inday na madefisilan sa paghanap kan mga polling precinct ang kada botante. Mientras tanto, posibleng magamit sa paparaning 2025 midterm elections ang illegal Philippine offshore gaming operator money operations money. Sa presscon ni Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Jr. sa Campo Crame, sinabi niya na may posibilidad na magamit ang illegal pogo money tanganing punduhan ang kampanya kan nagkapirang narco politicians. Sigun kay Attorney Abalos, afuera sa Pogo, posible man na magamit ang kwarta hali sa illegal na huweteng, illegal na bulang as in illegal drugs para sa paparaning eleksyones. Dahilang kaini mahigpit ang patanid ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil sa kapulisan na maninimbag asin mapapadusahan sa irarom kanlay ang sisayman na protektor o invelto sa illegal na Pogo. Enot man na nagpahayag ng pagkaadit ang Commission on Elections dahil sa posibilidad na maimpluensyahan kan mga sindikato sa Pogo ang mga politiko sa paaginin pagbubo nin kwarta sa saindang kampanya. Malatag sa aga ng reklamong kidnapping as in serious illegal detention ang Presidential Anti-Organized Crime Commission laban sa mga inveltos sa illegal na operasyon kan Philippine Offshore Gaming Operations Hub sa Porac, Pampanga. Sigun kay PAOCC Undersecretary Gilbert Cruz, pag natapos ninda ang mga kaipuhanan na dokumentos, ipiglatag na ninda o kailalatag na ninda ang mga kaso sa Department of Justice. Sinabi naman ni PAOCC spokesperson Winston Casio na sa ngunyan igwa na sila nin 12 na pigbabantay ng mga individual na nasa likod kan aktibidad na may kinaaraman sa human trafficking, torture, illegal detention, prostitusyon asin iba pa. Sa iba pang bareta, maresibina kan mga miyembros kan Philippine National Police ang sa indang Health Maintenance Operations Card. Sigun kay PNP Chief General Romel Francisco Marbil, ang kada health card igwang laog na 40,000 pesos. Sadit man ang katumbas ng kantidad alagad siniguro kan opisyal na dakulan may tatabang kaini sa mga pulis. Enot nang sinabi kan Chief PNP na hihingwahon niyang mataawaning libreng health card ang kada pulis lalo na ang mga nasa rarayong probinsya. Mientras tanto, sinabi man ni Marbil na maski may direktiba niya ang pag-deploy kan mas dakul na pulis sa mga tinampo, ang oras sa trabaho dapat sagkod 8 oras na tanganing magkaigwa maning halawig na panahon sa saindang familia ang mga pulis. Uminabot na sa 9 milyones de pesos ang kantidad kan fundong na ipaluwas kan gobyerno para matabangan ang mga paraoma asin parasira na naafektaran kan El Nino phenomenon. Sigun kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Meza, ang 700 milyones de pesos hale sa Presidential Assistance to Farmers and Fisher Folks. Sa irarom ka nasabing programa, iyo ang mga paraoma na naafektaran kan El Nino na pwedeng makaresibin ng sagkod sa 10,000 de pesos. Ang ibang mga tabang hali sa man iba-ibang agricultural imports arog kan mga abono, hybrid seeds, irrigation materials sa siniba pa. Sigun kay De Meza, mismong si Presidente Bongbong Marcos ang nagpaabot nin tabang para sa mga paraoma kasabay kan sa inang paglibot sa manlain-lain na parte kan Pilipinas. Sa ibong kanaging epekto kan El Nino phenomenon, nairehistro kan Philippine Fisheries Development Authority ang pinakanghalangkaw na volume kan mga fish deliveries kan Mayo 2024.
Sa pinakaultimong report kan ahensya, nakapalaman digdi na ipinaluwas na sira asin iba pang fishery products kan Mayo uminabot sa sobra sa 65 metriko tonelada o kaya 67 metriko kaya 67 mil na metriko tonelada. Ini suminakat nin halos 11% hali sa dating 60,256 metriko tonelada kan Abril. Ang pinakang nakulang porsyento kaini hali sa General Santos Fishport Complex na uminabot sa halos 35,000 toneladas, asin ini nasa 23.98% hali sa dating 29.27 mil metriko tonelada na sinundan na bulan. Bareta sa ibang nasyon nakandaan na renibong fighters hali sa grupong suportado kan Iran sa Middle East na magpasiring sa Lebanon taganing ibanan ang militanteng Hezbollah para labanan ng Israel in kaso magkaigon in all-out war. Ini matapos na magpatakot ang Israeli officials na malansar ning military offensive sa Lebanon kapag dai papinal ang negosasyon tanganing pahalion ng Hezbollah sa border. Hasarong pahayag sinabi ni Hezbollah leader Hassan Nasrallah na enot nang nagtangro ang mga militanteng leader hali sa Iran, Iraq, Syria, Yemen asin iba pang nasyon na magpadara ning renibong fighters para tabangan ng Hezbollah. Alagad sinabi na igwasindanin sangga 2,000 na fighters hali sa na asin handang makipaglaban. Sa ladukan sports, tulos na nagpuna ang mga atletang Pinoy sa saindang ensayo pag-abot duman sa nasyon kan France. Kasubanggi kan mag-abot ang delegasyon kan Pilipinas sa Metz, France, sarong bulan bago ang pagpuon kan Paris Olympics. Igwang 15 atleta ang kasabay digdi na pinamamayuhan ni Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino asin Paris Olympics Chef de Mission John Vic Remulla. Ang mga atletas na kasabay sa ensayo, iyo sinda flag bearers Nethi Petesio asin Carlo Paalam, kasabay ang mga boksingerong sinda Hergy Bakyadan asin Ira Villegas, mga weightlifters sa sinda Elrin Ando, John Zeniza asin Vanessa Sarno, pati na ang rower na si Johnny Del Gaco. Sa pangaran ka nagsururat kan informasyon sa pamamayo asin pagdirhir ni News Director Mar Dela, Jen Matthew Balyaran, Tatanems Flora sa Technical Control, Jerome Nico Martinez sa IT. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marhay na hapon. Kapag nagkakaedad na, mas importante